Kedamtang Matijong niphai nerkep arni Tamil Nadu along kachingkoipon Mi-17V5 helicopter along CDC Bipin Singh Rawat lapen alanglichor sangpi Modhulika Rawat pen chenglok bang krephli amuluk atum apran kedam pen ilitum adet aphan isi kopai kelangno ason keman. Birta kenangsot arju-ik tha. Matijong achiklo kedamtang niphai nerkep arni ihum IAF Mi-17V5 helicopter Tamil Nadu alongri arlo Coonoor pu adim along kachingkoi pen ajok bang krekethom apran kedam aphuthak ilitum adet aphan kopai kelangno asonsi mandetlo. Bangso helicopter along kadokave kachethapon amuluk aphai lake bang krephli. La bang krephli amuluk kachethap pen bang krephli amat ta apran damdetlo. Laso angbong pen apran kedamdun CDS Bipin Singh Rawat lapen alangli hem asor sangpi Modhulika Rawat la alanglitum henlo. Bangso IAF Mi-17V5 a helicopter kachingkoi apor lake porphai krehini ra minute ingkoi apor. CDS Bipin Singh Rawat pirthe kahache lake pharo kresirkep ra phokep ra nerkep Theripo achiklo niphai krethrok arni. Ilitum adet mate India along kechengsi aphong kikhipon cheng Chief of Defence Staff lake Bipin Singh Rawat alangli henlo. Bipin Singh Rawat alangli kahachepon alongri lake Uttarakhand alongri arlo Pauri Garhwal pu district along henlo. Pinpur pome non kacharibom Narendra Modi asorkar munthilo ma? Mi-17V5 a helicopter kopi ajoksi aphong aphong kachingkoi longverlo? Bonta Mi-17V5 a helicopter henlo pirthe adang along jakong kethenei a helicopter lo. Kedamtang suri hini ra krethroksi aningkan pen penang suri hini ra ingkoi ra isi aningkan angbong Russia adet along pen kenamdun Mi-17V5 helicopter batai throk aphong chingkoi-etlo. Phong throk kachingkoipon along bang throk raikom asaikhi apran kedampon aphai lakhapon longlo. Kechengsi aphong kachingkoi lake suri hini ra krethroksi aningkan Aru achiklo niphai throksi arni. Adim lake Arunachal Pradesh alongri Tawang pu adim along. Adunthu aphong kachingkoiponthu lake suri hini ra krenerkep aningkan Jangmipo achiklo niphai kethom arni. Kachingkoipon adim lake Uttarakhand alongri Kedarnath pu adim along. Bonta kopai keme pen halabangso aningkan ke maduta kithi kejangpon ke avelang. Phongthom aphurun kachingkoiponthu aningkan lake suri hini ra kresirkep aningkan Thangthang achiklo Kashmir along. Halabangso aningkan kachingkoipon along apran kedam nang aphai lake bang throk. Phongphli aphurun kachingkoiponthu aningkan lake suri hini ra kresirkep aningkan Chiti achiklo niphai ingkoi ra kethom arni. National Desk Report, Karbi Anglong Live.